Ok, þú segir 3 í 8 2. Hallatala 0. Já, það það sem að Já, já, ok, þá sérðu hérna hvernig það Settum við þetta svona upp hérna E, mínus 4 eru H, það það bara 0 X mínus 4 skiptir reyndir einhver máli þessi hluti því að ég sé að þetta margfalda með 0 hvort þið allt þannig að það eyðist út E mínus 4 eru 0 sinni þetta 0, 0 sinni þetta 0 þannig að það bara eyðist út þessi hluti verður ekki að neinu kom ekki með svona dæma prófi ég lofa því E er 4, ég kasta þessum 4 yfir hérna E er 4, hjálpaði þetta þér ég vona það